Merhabalar, ben Eno Bayram. Hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte mezelerin en iyisi, en kralı, en lezzetlisi olan fava tarifiyle birlikte olacağım. Hemen malzemelerimizle başlamak istiyorum. 350 gram kadar iç baklamız olacak, kuru iç baklamız, yarım demet kadar dereotumuz, 120 mililitre zeytinyağımız, bir orta boy kırmızı soğanımız, bir orta boy beyaz kuru soğanımız. Bunun yanında birazcık limon da ekleyebiliriz ekstra isterseniz ve tuz, karabiber kullanacağız. Şunu belirtmem gerekiyor, bu tarif hayatımda yemekten zevk aldığım en güzel şeylerden bir tanesi. Deseler ki ömrünün sonuna kadar yiyebileceğin bir şey söyle, çok büyük ihtimalle kızarmış ekmek ve fava isterdim. O yüzden de kanalda büyük ihtimalle yapacağım en zevkli, benim için en zevkli tarif bu olacak. Öncelikle kuru baklalarımı birazcık suda bekleteceğim. Güzelce yıkayacağım ve daha sonra süzeceğim. Çünkü kuru bakla zaten kuru baklayı kaynatırken de kokusundan anlayacaksınız. Kokusu birazcık çirkin bir malzeme. O yüzden olabildiğince kirini asmak adına suda bekletip yıkayacağız. Eğer isterseniz düdüklü tencerede de pişirebilirsiniz. Çok daha kısa süre alır ama ben şu anda normal açık tencerede suyla kaynatıyor olacağım. Zaten iç baklalar kırılmış şekilde geldiği için marketten çok fazla uzun sürmeyecektir. Rahat rahat küçük bir mola vererek pişmelerini bekleyebilirsiniz. Baklalarımı yıkadıktan sonra kurumaya bırakacağım bir süre. Ve onlar kenarda kururken baklanın içine koyacağım. Bir küçük, bir orta boy soğanı keseceğim. Çok fazla parçalamanıza gerek yok. Bu karışımı piştikten sonra blender yardımıyla püre haline getireceğimiz için orta boy bir soğanı 4 parçaya bölmeniz yeterli olacaktır. İç baklalarımın suyunu süzdükten sonra tencereye alıyorum. İçine kestiğim soğan parçalarını atıyorum. Daha sonra 120 mililitre kadar zeytinyağımı ekliyorum. Ve bu tarifin en önemli noktalarından bir tanesi sıvı miktarı, içine koyacağınız su miktarı. Suyu olabildiğince az koyarak pişirmeye başlamanız gerekiyor. Eğer baklalar yumuşamadıysa daha sonra sıcak su ekleyerek devam etme şansınız var. Ama çok fazla suyu geri alamayacağımız için favamız çok cıvık olacaktır. O yüzden favalarımın boyunu bir parmak geçecek kadar, baklalarımın boyunu bir bardak geçecek kadar su ekliyorum ve bu karışımı orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Eğer zeytinyağlı şekersiz olmaz diyenlerdenseniz bu karışımın içine bir tutam kadar şeker de ekleyebilirsiniz. Bakliyatları pişirme sırasında şu anda tencerenin üstüne gördüğünüz gibi köpükler, istenmeyen parçacıklar ortaya çıkar. Kef ismini verdiğimiz bu parçacıklar bakliyatın çevresindeki istenmeyen maddelerin kaynamasıyla ortaya çıkan ürünlerdir. Bunlar istemediğimiz malzemeler olduğu için bir kevgir yardımıyla pişirme boyunca suyun üstünden toplamaya çalışacağız. Baklalarınız tamamen pişip yumuşadıktan sonra altını kapatabilirsiniz. Bu karışımı içine birazcık da limon suyu ekledikten sonra bir blender yardımıyla püre haline getirip bir kaba koyacağız ve dolapta soğuyana kadar bekleteceğiz. Püre haline getirdiğimiz karışımı bir kaba alıp daha sonra streç filmle sararak buzdolabında soğuyana kadar bekleteceğiz. Favamızı streç filmle kaplarken streç filmin tamamen favaya dokunmasını sağlamalıyız. Bu şekilde kabuk oluşumunu önleyip pürüzsüz dokuyu korumuş oluruz. Sardığımız favamızı yaklaşık 2 saat kadar dolapta soğuyana kadar bekleteceğiz. O sırada içine katacağımız malzemelerin hazırlığını yapacağız. Dereotlarımızı tamamen ince hale gelene kadar kıyacağız ve daha sonra favamızla birleştireceğiz.
Dereotumuzu tamamen kestikten sonra da kırmızı soğanımızı küp küp olacak şekilde dişe gelecek kadar, sıçan dışı diye tabir ettiğimiz, burnu adını verdiğimiz şekilde kesiyor olacağız. Miktarını tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, soğuttuğumuz favamızı, buzdolabında beklettiğimiz favamızı kırmızı soğan ve dereotuyla karıştıracağız. Olabildiğince kaşık yardımıyla havalandırmaya çalışacağız öncelikle. Bunu eğer hepsini servis etmeyecekseniz parça parça bir karıştırma kabında karıştırıp daha sonra da servis edebilirsiniz. Miktarlar tamamen sizin isteğinize bağlı, damak zevkinize göre. Dereotunu birazcık fazla koymanız her zaman daha yararlı olacaktır ama soğan miktarını kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Karışımınızı tamamen hazırladıktan sonra servise geçebilirsiniz. Eğer isterseniz su miktarını pişirmede daha az bırakıp bunu kalıptan şekilli olarak keserek dilimler halinde de servis edebilirsiniz. Ama ekmeğe sürüp yiyebileceğiniz bu güzel tarifi ben direkt olarak kaşık yardımıyla tabağa koyup sürerek tabakta servis etmeyi tercih ediyorum. Favamız hazır. Umarım siz de izlerken benim kadar eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve gelecek haftalarda kanalda görmek istediğiniz tarifleri yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.